Teungku dokto akhirat bék ragu hai. Nyoe jak kalon até bak teung. Mak teungku. Hai kiban takalon bak teungku, teungku pih meupeunyakét até. Ipeugah lé lakoe kan. Aneuk sinyak ka tamat SD, peugah lé ayah, "Hai mi, hai mai, ho tajok aneuk? Bak pesantren teuh tajak intat jok aneuk. Bak pesantren teuh tajak peubuet aneuk." Iseuôt lé peurumoh, "Bangke nyoe bak dayah han." Nyan ifrit na. Ha. Ha. Nyan ifrit na. Bak dayah han, bujuk kuliah, S1, S2, han teubuet lé geude. Ha. Han bak dayah, nyan ifrit. Pakon han bak dayah, hana masa depan. Ang patéh. Idroe ku nyoe mangat tu ang patéh. Ijih tanyoe hanjeuet meugumpôi dua-dua. Nyoe ka mamèh muka hana mamèh bak su. Masak mandum-mandum bak geutanyoe ka mungken. Ai hai nyoe. Awai lôn na ikot-ikot lomba-lomba dakwah nyan. Nyan alhamdulillah, juara sa tapi, nyoe kon pamer, cuman sombong cit. Ai, serius. Juara sa tapi. Jadi, bak malam nyan semifinal, ha? Kutarek teuk lagu tu, bang. Ya Rasulullah, kutarek lagu. Juara lhèe tu. Nyoe serius, nyoe serius. Berarti kira-kira nyoe pat salah, ya? Bak hadis, bak ayat beutôi. Seulama nyoe dak meudeh kalimah thon likot, ka tanoh sabe. Paih malam nyoe kutarek lagu juara lhèe. Watèe komen, droen hana cocok keu lagu. Inan salah. Nabi watèe geublah dada, nyang kotor-kotor nyang geuboh. Nyang gleh neupeutamong lé Jibril, neupeutamong lé malaikat Jibril nyang gleh-gleh. Geutanyoe cara blah dada inoe kiban, geutanyoe sering that tajak bak dokto kan? Tajak bak dokto tapeuriksa, nyoe kiban cek darah lé. Nyoe kiban, keuseuhatan ka kureueng, hana paih, su'um, badan macam ini itu, ka keunong virus corona kadang ladôm tu. Tapi hantom tapeuriksa kiban keuadaan até. Sakét até, beupeunyakét até, na deundam, na iri, na dengki, nyan sakét até. Bak soe tapeuriksa? Bak dokto. Dokto akhirat, jih dokto donya nyang bak puskesmas jak peuriksa, kiban nyoe na deundam, oh nyan hana, gleh that. Nyan ngon pui keunan, ngon alat droe kalon. Nyang kalon nyan dokto akhirat. Bak teungku. Teungku dokto akhirat, bék ragu hai. Nyoe jak kalon até bak teungku. Hai kiban takalon bak teungku, teungku pih meupeunyakét até. Nyan hana ureueng peugah lom. Ai, nyoe tingkat teungku meunyakét nyan hana peugah lé. Nyan ka hana pat tapeuubat lé. Hana pat meuubat lé. Hai dokto sakét, pat meuubat. Nyan dokto sakét lé kan, nyan rumoh sakét tu, ha. Pengajian tu, pakon dokto ka sakét. Teungku meupeunyakét, tapi insya Allah nyan teungku-teungku gampông, gampông gob, gampông nyoe ha. Gampông nyoe ha. Hana beda. Hai tadi, insya Allah gampông nyoe hana. Tanyoe tapeuriksa peunyakét-peunyakét nyan bak teungku, bék tajak bak teungku 5 thon sigoe, kadang siumu udeb sigoe. Pajan tajak bak teungku, watée jak ék umroh, teungku. Nyoe meunyoe ka trok bak Ka'bah kiban tapeugét. Serius lé bak manasik umroh. Nyan sigohlom manasik, sigohlom jak umroh, sibuleuen sigohlom, tiep malam jak bak teungku. Jak manasik umroh. Seumayang tom tamanasik watée. Tom? Seumayang siuroe limong goe, padum goe na tamanasik tajak bak teungku? Majeulis taklim sigoe, meunyoe malam ameh sigoe na. Nyan ladôm cit that. Nyoe. Nyoe meuseuring-seuring tajak bak teungku, teungku nyoe lôn kiban. Meunyoe lagée nyoe tanyoe takalon gob cit brok mandum hantom deuh gét bak gob nyan. Nyan cit sineng nyan palét that. Nyan cut po nyan. Cit pokok jih na saja brok bak gob. Nyoe jeuet bak pantu keudè, ya. Nyoe inong-inong seuring that. Nyoe agam lôn. Agam hana jeuet peugah kan? Ai na cit kadang. Ureueng inong nyan nyoe ka duek beuduek, "Hai, na kalon cok bajèe barô." Cok bajèe barô, meuh bilang, "Oh, lakoe jih nyan péng kantô cok." Sambông lah, ureueng likot nyan meukeue meulikot kah? Oh, nyoe, nah. Nah, ha, nah, na kalon lôn, na kalon. Hai, geutanyoe nyoe bak nyan pakat that. Ya? Pakat that bak kheun keu gob. Nyan kon Ahlus Sunnah wal Jamaah kheun nyoe. Geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maaf. Nyan nyoe lagèe Ahlul Ghibah wal Jamaah kheun. Ha? Awak peugah-peugah keu gob, ha? Nyan brôk até, bak soe tamubat, bak teungku mubat. Kadang geutanyoe nyoe pasien, nyoe lôn gambarkan dalam dokto donya, tanyoe pasien kan hana mupeue peunyakét ladôm. Sakét-sakét, teupeu droe hana mangat badan, cuma hana teupeu peue sakét. Kon na nyang lagèe nyan ladôm? Nah, sakét, pat sakét, watèe tanyong lé dokto, pat sakét, oh, pat inoe bak kiéng. Tapi hana teupeu lé peue sakét ho, pokok jih watèe kubeudôh, oh, hana ba. Hana lagèe nyan. Na cerita kan, na ureueng sakét nyoe cukup gawat sakét. Ya, ijak bak dokto, peugah bak dokto, "Hai Pak Dokto, lôn sakét." Geutanyong lé dokto, "Peue sakét?" Ipeugah lé ureueng nyoe, "Lôn sakét watèe kutoh geuntot, hana meubèe geuntot lôn, hana meubèe dan hana meusu geuntot." Ipeugah lé pasien. Dudoe dokto nyoe jok teuk ubat. Ah, oh, dokto nyang teupeu tanyoe peue sakét. Tanyoe tapike, geutanyoe geuntot sakét tanyoe adalah geuntot hana meubèe dan hana meusu. Cukup gura, hana su ngon hana bèe geuntot. Geujok teuk ubat lé dokto. Geujok ubat lé dokto, singoh balek lom. Watèe balek singoh, dokto nyoe ka puléh saboh peunyakét. Peue, geuntot lôn ka meubèe, alhamdulillah. Tapi hana meusu lom. Ijok ubat sigoe teuk lé dokto, malam singoh jih tajak lom. "Ah, Pak Dokto, nyoe ka puléh, nyoe ka meubèe, ka meusu, ka mangat até ku." Padahai kon geuntot sakét, geulinyueng sakét hana meusu. Idông sakét hana meubèe. Geutanyoe na tateupeue nyan? Hana. Dokto geuteupeue boh pané sakét geuntot hana meusu, hana meubèe, that gura. Rupa jih geulinyueng sakét hana paih, idông sakét hana paih, geujok teuk ubat lé dokto. Maka nyang teupeu peunyakét adalah dokto. Kon geutanyoe, nyoe hana teupeu peunyakét, sakét-sakét sagai. Peunyakét oh, mana teupeu? Ya, kan? Nah. Hai malam nyoe tajak dakwah, pat dakwah meutulang, soe peugah haba Teungku Habibi. Bèk hai malam nyoe cikon-cikon mantong nyang aneuk muda. Malam nyoe tameu'en uleue mantong, meu'en game peue, game PUBG. Na game uleue lawét nyoe kan? Viral that nyan kan? Teuk malam nyoe tameu'en uleue mantong. Nyan ifrit. Nyoe nyang leupah-leupah keunoe, nyang muda-muda malam nyoe nyan ka teuhindar dari ifrit. Na tinggai ifrit nyan sagoe-sagoe keudè na. Ha mungken aneuk muda meutulang binoe duek noe sagai. Nyoe dumnoe ureueng chik nyoe hana takali saboh, saboh dua, saboh sidroe mantong. Ha mungken duek noe. Ramé lom. Ho laén? Laén adalah ifrit. Ya? Ifrit nyan adakala berbentuk kawan. Nyan ifrit geutanyoe nyang muda-muda. Na cit ifrit ureueng chik, ifrit ureueng chik adalah puru. Ifrit ureueng chik agam adalah purumoh. Hai-hai mantong neudeungoe peue hana lé? Nyan lampu masjid maté mangat bèk teubiet aneuk miet kan? Kon arti acara ka selesai kan? Bak le that kode-kode, lôn hana kutu'oh kode-kode, nyoe peugah ka meunoe ju. Ka ada? Ateueh maté lampu masjid nyoe ka maté lampu mimbar. Nyang hék modern peumaté miet nyan bèk. Ka habéh awak haba. Tapi nyan untuk acara efektif, untuk bèk aneuk miet lam masjid kan. Nyan ifrit geutanyoe adalah ngon. Ifrit ureueng agam, ureueng lakoe adalah purumoh. Pakon seuôt lé ureueng inong, dukung that ku. Ureueng agam ya. Ifrit geutanyoe agam, lakoe adalah purumoh. Ipeugah lé lakoe kan, aneuk sinyak ka tamat SD, peugah lé ayah, "Hai mi, hai mai, ho tajok aneuk, bak pesantren teuh tajak intat jok aneuk, bak pesantren teuh tajak peubuet aneuk." Iseuôt lé peurumoh, "Bang, kèe nyoe bak dayah han." Nyan ifrit nyan. Ha. Ha. Nyan ifrit nyan. Bak dayah han, bujuk kuliah, S1, S2 han teuk bu lhèe keudéh. Ha. Han bak dayah, nyan ifrit. Pakon han bak dayah? Hana masa depan. Hana masa depan. Hai, nyang neupike nyang masa depan nyan na lé. Nyoe bak mandum, bak ayah, bak mak. Nyan masa depan takali geutanyoe peue watée aneuk miet umu 20. Aneuk miet umu 30. Nyan neupeugah masa depan nyan na gaji, ureuëng beuet sang lôn rasa hana masa depan. Nyan neupeugah umu 30 beuna keureuja, awak beuet hana masa depan. Umu 40 beukaya, awak beuet hana masa depan. Masa depan nyan kon masa tanyoe udeb, lheueh maté nyan masa depan. Watée maté tanyoe soe baca doa? Awak kuliah lé. Watée maté tanyoe soe baca doa? Awak kuliah apa awak beuet? Awak? Hawa lôn kuat deungoe awak kuliah, "Astaghfirullahaladzim." Nah. Hana. Ma nyang kuliah gét-gét. Tapi sidroe beuna bak beuet. Nyoe saboh keuluwarga tanyoe padum limong aneuk, ban limong jok kuliah. Sidroe S3, nyang keudua S2, nyang keulhèe S1. Watée woe telepon lé yah, "Aneuk, nyoe ureuëng chik mak ka meuninggai." "Oke yah, kukirém péng mantong." Keupeue aneuk lé yah? Meunayong, meunayong. Nyan masa depan. Nyan cok masa depan nyan. Masa depan masa óh lheueh maté. Nyang baca doa, baca tahlil nyan, nyang keu nyan na masa depan. Maka bèk yo-yo neujak intat jok beuet aneuk. Donya nyoe siat sagai dan mudeb. Pat trép-trép that mudeb. Awai nyang ka tuha-tuha ci ingat, awai watée neuseumayang inoe masa-masa cut-cut bebe inoe, keuntông cit neulewati ureuëng droe. Malam nyoe tiba-tiba ka 60. Malam nyoe tiba-tiba ka 50. Siat sagai lam donya nyoe. Hana trép udeb lam donya. Masa depan nyang keu nyan tapersiapkan. Kiban cara beuet tanyoe.